googling. Come on, sing. Vande Mataram. 2 lines of Vande Mataram. Come on. Okay, Vande Mataram ಬರಲ್ಲ ಅಂದ್ರೆ okay fine. सारे जहां से अच्छा. सारे जहां से अच्छा. Come on. Sing. ಕುವೆಂಪು ತುಂಬಾ ರೆಸ್ಪೆಕ್ಟ್ ಕೊಡೋರು. ಅಲ್ವಾ? ಗೀತೆ ಹಾಡಿ. ಜಯ Come on, ಭಾರತ ಜನನಿಯ ತನುಜಾತೆ. Come on, Vikram. Don't miss this opportunity. We are trying to make a hero out of a zero. Come on. Yes. Come on. ಸುಲಭ ಅಲ್ಲ. ಎದೆಯಿಂದ ನಾಡಗೀತೆ, ಎದೆಯಿಂದ ರಾಷ್ಟ್ರಗೀತೆ, ಎದೆಯಿಂದ ಸಾರೆ ಜಹಾನ್ ಸೆ ಅಚ್ಚ, ಎದೆಯಿಂದ ಒಂದೇ ಮಾತರಂ ಹಾಡೋದು. Come on, Vikram. ಹಿಂದೂ ನಾ ಕ್ರಿಶ್ಚಿಯನ್ ಮುಸ್ಲಿಮ್ 3 ಜನ ಇದೀವಿ. ಹಾಡಿ ನೋಡೋಣ. We're giving a great opportunity. We are making a hero out of a zero. Come on. ಭಾರತೀಯರು ನಾವೆಲ್ಲ ಒಂದು ಅಂತ ಹಾಡ್ಬೋದು. ವಿವಿಧ ಧರ್ಮಗಳಿದೆ. ಎಲ್ಲ ಒಂದು ಅಂತ ಹೇಳಿ ಸರ್, ಅದನ್ನಾದ್ರೂ ಹೇಳಕ್ಕಾಗುತ್ತಾ? ನಮ್ಮಷ್ಟು ಹೆಮ್ಮೆಯಿಂದ ಹೇಳಕ್ಕಾಗುತ್ತಾ ಸರ್ ಎಲ್ಲರೂ ಒಂದೇ ಅಂತ? ಇಲ್ಲ, ಮುಸ್ಲಿಮರು ಬೇರೆ ಅಲ್ವಾ, ಮೈನಾರಿಟೀಸ್ಗಳು ಬೇರೆ, ದಲಿತರು ಬೇರೆ. ಸೊ ಜಸ್ಟ್ ಲೈಕ್ ಮೀ ನೋ ಯಾರು ನಿಜವಾದ ದೇಶ ಪ್ರೇಮಿಗಳು ಅಂತ ಏನು ಹೇಳ್ತಿದ್ರಿ. ಮೊನ್ನೆ ಎಲ್ಲ ಬರ್ದು ಹಾಕೊಂಡಿದೀರಾ, ಫ್ಲಾಗ್ ಹಾಸಿದ ತಕ್ಷಣ ಫ್ಲಾಗ್ ಬಂದ್ಬಿಟ್ಟಿದೆ ಅಂತ ಎಲ್ಲ. ಜಸ್ಟ್ ವಿಲ್ ಯು ಪ್ಲೀಸ್ ಸಿಂಗ್ ಮೀ ವಂದೇ ಮಾತರಂ for the country? Please. We want you to sing for the country. Let's sing Vande Mataram. Vikram, this is ನಿಮ್ಮ opportunity, the best opportunity. ಪೋಸ್ಟ್ ಕಾರ್ಡ್ ನಲ್ಲಿ ಏನೇನೋ ಹಾಕ್ತಿರಲ್ಲ, ಈಗ ನಿಮ್ಗೆ ಒಂದು ಅವಕಾಶ ಸಿಕ್ಕಿದೆ. Let's sing Vande Mataram. Please sing Vande Mataram for us, please. We'll join you. Come. We'll join you. Come. Let's sing Vande Mataram. Please, Vikram. This is for you. It's your time now. Come on. Sing Vande Mataram. ಅರ್ಣಬ್ ಗೋಸ್ವಾಮಿ ತರ ಸೈಲೆಂಟ್ ಆಗೋದ್ರಿ. Please sing, Vikram. ಇಷ್ಟೊಂದು ಕೇಳ್ಕೊಬೇಕಾ ನಿಮ್ಮನ್ನ? Please sing Vande Mataram. ಇದು ನ್ಯಾಷನಲಿಸ್ಟ್ ಗ್ಯಾಂಗ್. Please sing. Do you remember what time they Godse killed Gandhi? Do you remember? What time did Godse kill Gandhi? Come on, sing, Vikram. You have torturing us on Facebook all the while. Now you sing. Come on, sing Vande Mataram. Sing Vande Mataram. ಹಿಂದೂ ನಾವೆಲ್ಲ ಒಂದು ಅಂತ ಹೇಳ್ತೀರಾ, ದಲಿತನಿಗೆ ನೆನ್ನೆ ಮಾತಾಡಿ. ಹೂಳದ ಜಾಗ. Come on. Come on, sing. Sing Vande Mataram.